Eccu, à st'ora quì, a sapete, hè l'ora di ghjucà. Hè l'ora d'amparà. Perchè hè l'ora di i Sapientoni. Allez, ghjuchemu inseme. Salute à tutti è cuntentu di ritruvà vi nant'à Via Stella per ghjucà inseme à i Sapientoni. Duie squadre, una squadra seria, la Légion d'honneur. Salute, André Flor, Patrick Martin, Yves Carsalade, salute. Bonasera. Tuttu và bè? Iè. Allora, duie parolle, André. Bè, ripresentemu a sezzione di a Cursità Suttana di l'associu, la Société des membres de la Légion d'honneur, semu tutti decorati di a Légion d'honneur. Stasera t'avemu un spignifocu, t'avemu un altu funziunariu, un anzianu militare, è participemu à tutte e cerimunie patriottiche, u 9 settembre, 11 nuvembre, 8 di maghju, è dopu pruvemu à aiutà i nostri anziani chì anu avutu a Légion d'honneur è chì qualchì volta anu bisognu d'aiutu. Hè detta. Bon, eiu t'aghju una decurazione, ma ùn hè micca ufficiale, eh. C'est juste un pins, eh. Ùn ci sbagliemu micca. È ti la ghjochi stasera contr'à a squadra Alta Strada, Paulette Sciaccamana, Charles Giacomoni, Joseph Polier, Eric Binello. Salute. Duie parolle nant'à... Allora, noi ùn semu decurati di nudda, eh, semu tutti trè amichi, semu venuti quì pà amusacci un pocu è po pà passà un mumentu, è po, insomma, s'è pudemu vince, circheremu di vince, eh? Sur un malentendu. Semu cuntenti di ricevevi ind'i Sapientoni stasera. Ringraziavvi d'esse cù noi è di ghjucà cù noi è di ghjucà ancu cù a me sapientona à mè, Patrizia Gattaceca, salute. Bonasera à tutti. Squadra solu maschile stasera. Au niveau de la parité, c'est pas ça. Allez, cuminciemu è ghjuchemu à raffica. Ghjuchemu à raffica, ci vole à risponde u più prestu pussibule à uni pochi di dumande, eh. Pichjate nant'à u funzu s'è avete a risposta. U primu chì pichja hè ellu chì risponde. Rispundite bè, pigliate 20 punti. Più simplice ùn si pò fà. Allez, cuminciemu. Cumu si chjama a scola d'ingegneri di l'Università di Corsica? Polytech. Polytech. Risposta bona. Chì spressione latina si pò traduce cusì? Prufittà di u ghjornu d'oghje. Carpe diem. Carpe diem. Risposta bona. Ci sò i latinisti quì, eh. Carpe diem chì hè propiu coglie u ghjornu, eh. Cum'è ind'è a puesia di Ronsard, cueillons dès aujourd'hui les roses de la vie. Un'altra dumanda. In chì valle sò e Gruttelle? In chì valle? Dans quelle vallée? E valle. Induve sò e Gruttelle? E Gruttelle, e Gruttelle. Sò in a... E Gruttelle induve si trovanu? A sapete. A sò chì a sapete. U Cruzzinu, a vadde di u Cruzzinu? A vadde di u Cruzzinu? Eh nò. Nò. E Gruttelle sò... Vadde di a Restonica. In Corti, a Restonica, a partenza per andà à cullà i Lai, Melu, Capitellu, eccetera. Allez, passemu. Sta statula famosa di u Louvre riprisenta una divinità greca braccimozza. Si parla di... La Victoire de Samothrace. La Victoire de Samothrace. Bah. Nò. A Venus. Di Milo. Di Milo. Senza bracci. Chì seria stata, chì hè stata scuperta nant'à l'isula di Milos, è chì dateria di u primu seculu nanzu à Cristu. L'ultima dumanda di sta raffica. Chì filmu cortu, isciutu in u 2004, cù Zech è Pido, era una parodia di western spaghetti? Un film avec Zech et Pido qui était une parodie de western. Un court-métrage de 2004. Je connais pas du tout. C'est une parodie de western spaghetti avec Zech et Pido comme acteurs. Ça me vient pas. Ouais. Oui. West. Spaghetti. Nò, ùn l'avete micca u titulu. Ah, u cunniscite, l'avete vistu forse? Iè. Ah, u cunniscite. Il était une fois dans l'Ouest de la Corse. Ah oui. Ouais. Realizatu da Laurent Simonpoli. Laurent Simonpoli. C'era ancu Bernard Farcy. Cunniscite Bernard Farcy? Sì. Quellu chì ghjoca in Taxi, u cummissariu, u so cummissariu. Era ellu u sceriffo. Eccu, dunque, ne simu à 40 punti, site in testa, avete 0 punti per avà, punti per avà, ma bon, hè u principiu di u ghjocu, eh. Pudemu avanzà, eh. Ti la piglia, è ti la puru piglia qualchì punti avà, ancu à varia via. Eccu dunque à varia via, à varia via, una dumanda è trè pussibilità di risponde. Vi facciu una dumanda, è voi Patrizia, vi facciu trè pruposte, rispundite bè, pigliate 20 punti, è s'è vi sbagliate, vi cacciemu i 20 punti è i rigalemu à l'altra squadra. È emu da cumincià cù a squadra di l'Alta Strada. Prima dumanda è dopu ascultate e pruposte di Patrizia. Quale hà fattu custruisce a citadella d'Aiacciu? Allora, trà Sampieru Corsu, Teodoru di Neuhoff o l'Uffiziu di San Ghjorghju. Qui a fait construire la citadelle d'Aiacciu ? Théodore. Théodore de Neuhoff. L'Uffiziu, hè una risposta à l'Uffiziu di San Ghjorghju, l'Uffiziu di San Ghjorghju. In chì annata? 1492. Ah, dà, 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 spiegazione. Bon, s'ellu vole, spiegaci appena. Dunque, una banca, sì, una banca chì i Genuvesi anu cunfiatu a gestione di a Corsica è anu fattu custruisce a citadella d'Aiacciu è anu fattu vene famiglie genuvese, di Bunaparte, pà tene a cità. Eccu, è di modu ch'ella si sviluppi, d'altronde a citadella s'hè sviluppata cusì, eh. Eccu. Bon, avete persu 20 punti, ma quantunque ùn sò micca arrubati, t'avianu risposta. Dunque, bon. È ciò ch'elli chjamavanu dinù à l'epica a culunizazione, u pupulamentu, dunque mandavanu e famiglie à stallassi in Corsica. Eccu, dunque, bè, tocca à noi avà di ghjucà, s'è varia via, un'altra dumanda è po trè pussibilità di risponde. Cumu si chjama u mandile purtatu da i Tuareghi da prutegesi da a rena è da u ventu in u desertu? Trà. Trà u chèche, u fez o u sarouel. Qu'est-ce qu'ils portent, le chèche, les Touaregs ? Le chèche. Le chèche. Le chèche. Le chèche, fez o sarouel. Le chèche. Qual hè chì hà dettu, Yves? Yves. Yves, u sapientone di u chèche. Oui. Le chèche en blanc ou le chèche en bois ? Le chèche en provision. Le chèche en provision, il est pas mal aussi. Je prends. Risposta bona. Stu mandile tradiziunale di i populi di u Sahara, di i Tuareg, chì tinghjianu ghjustappuntu a stofa cù u turchinu indicu, è chì misura da 4 à 8 metri, dunque si fascianu cusì in giru à u capu. Eccu. Tocca à noi, avà, un'altra dumanda di sta varia via. Durante i Ghjochi Olimpichi di Roma, in u 1960, chì prudezza hè realizata da l'atletu etiopianu Abebe Bikila? Abebe Bikila, allora, corsu i 100 metri in menu di 9 seconde è 80, hà guadantu u maratone scalzu o hà saltatu più di 2 metri è 20 in altezza. Dunque, 100 metri, maratone o saltu in altezza. Abebe Bikila. Marathon ? Marathon senza i scarpi. Joseph. Marathon senza i scarpi. Hà guadantu u maratone scalzu. Ah, ma sì. Ah, sì. Risposta bona. Hè cunnisciuta sta. S'hè illustratu in u 60, in u 64 è hà guadantu u maratone in 2 ore è 15 minuti di tempu scalzu, dunque. È mi si pare chì hè difesu di corre cusì un maratone. Ah, iè. Ma cum'ellu curria ellu, hà corsu un maratone è hà vintu. Hè u primu atletu africanu, d'altronde, à avè vintu i Ghjochi Olimpichi. Hè statu u primu. L'ultima dumanda di sta varia via, incù a squadra La Légion d'honneur. In chì paese hè urganizata a festa di u legnu è di a furesta? Trà. Trà Vezzani, Ghisoni o Lugu di Nazza? La forêt, la fête de la forêt. A festa di u legnu o di a furesta. Vezzani, Ghisoni. Vezzani, Ghisoni, Lugu di Nazza. Moi aussi. Vezzani, Vezzani, Vezzani. Vezzani. Bravo. Allora, riflettite appena è po dopu dumandate à Yves. Oh, bè, è a risposta hè bona, Vezzani, Vezzani. Eranu d'accunsentu tutti è trè per dì Vezzani. A festa di u legnu o di a furesta. Allora, t'avete 20 punti quantunque, eh? Ma sò in testa cù 100 punti, bravi. Nanzu di cuntinuà, emu da salutà un pocu di ghjente quì, eh. Per esempiu, stasera, la beauté et la grâce sont avec nous, puisqu'il y a le comité Miss Élégance qui est représenté ici avec Miss Élégance et sa première dauphine, Miss Élégance 2017. Vous êtes là. Salute. Merci d'être là. Dopu, on a le comité de commune, ci hè Lavu Prunelli, vous êtes par là. Salute. Il y a un monde ce soir. È po ci hè l'associu de proteczione animale, u Ghjattinu di Corti, hein, c'est ça, u Ghjattinu di Corti, l'association de protection animale. Nous sommes en bonne compagnie ce soir. Allez, cuntinuemu è ghjuchemu à a trappula. Allez, a trappula, dumande preparate da i candidati. Dunque, pruvarete di fà cascà l'altra squadra in sta famosa trappula. S'elli rispondenu bè, piglianu 40 punti. È s'elli si sbaglianu, pigliate voi 20 punti. Quantunque, c'est pas mal, hein. Ah, un ritrattu, allez. Allora, a vi docu, a fighjuleti, mi dite, bè, induve si trova sta statula? Sta statula quì. Induve hè? Un aiutu, hè in Corsica, eh? Iè, aghju capitu. Micca Taverna, micca Filitosa. C'est quoi, toi ? Ici, un truc. Allez-y, non ? Hein ? Parce que sinon, jamais vu, hein. Hè in traccia d'esaminà e petre daretu. Nò, micca e petre. Ciò chì ci hè marcatu nant'à u cosu daretu. Micca in Filitosa. Filitosa. Levi. Oui. Levi, nò? Allora, chì mi dite? Livia. Livia. Nò, appena più in sù, Patrimoniu. Patrimoniu. Ah, oui. Statula, menhir, un attivu, hè statu truvatu in Barbaghju, eh. Bò, 20 punti sò presi. Tocca à noi. Va, tiens. Ghjucate contr'à a squadra la Légion d'honneur, eh? Dunque, chì decurazione seguita à a Legione d'Onore in l'ordine prutucullare? Voilà. Quelle décoration suit la Légion d'honneur dans l'ordre protocolaire ? L'ordre du Mérite ? L'ordre du Mérite. Chevalier. Nò. Nò. Hè l'ordine di a Liberazione, dopu ci hè a medaglia militare è dopu ci hè l'ordine di u Meritu. Ah, on les a dans l'ordre comme ça, hein. Eramu luntani quantunque, eh. On était dans le désordre, alors. Voilà. Bon. 40 punti quantunque, eh. Ma sò sempre in testa cù 120 punti. Ghjuchemu à u sciappacapu. Cum'è tutte e sere, po ghjucate, site in casa, ma pudete ghjucà cù noi, à truvà stu sciappacapu di sta sera, circhemu una persunalità, un persunagiu, vo u cunniscite, eh. Quattru indizii. À u primu indiziu, s'è avete un'idea, pichjate nant'à u funzu è pudete piglià 60 punti, è po dopu cacciaremu 10 punti à ogni indiziu, eh. Allora, ascultate bè u primu indiziu di Patrizia. Allora, ùn sò di quelli chì si piglianu per Don Ghjuvanni. Ciò chì seduce ind'è mè, ind'è a mo persona, hè a mo voce. L'aghju fatta ribumbà finu à l'Himalaya. Et ça rime. Hè vera. Jean-Claude Acquaviva. Oh. Perchè Jean-Claude Acquaviva? Perchè hà ghjucatu in u filmu I Maialà cù Bruno Coulais, hà fattu una musica. È dopu mi pare chì ci hè un'altra cosa, una canzona di Edu, una participata à un filmu, qualcosa cusì. Ah, hè vera chì anu participatu à stu filmu. L'Himalaya. Ci vole anch'eiu, eh. Sò più i sapientoni, c'est les experts. Risposta bona. Ghjuvan Claudiu Acquaviva, hè vera chì hà un percorsu è anu un percorsu cù a filetta cun Bruno Coulais, chì hè tremendu, postu chì anu participatu Don Ghjuvanni, chì era un filmu dinù, induve l'anu cantatu, Himalaya, L'enfance d'un chef, chì era què, è Le Peuple migrateur, Le Libertin, è po Liberata dinù, un filmu giratu in Corsica, Comme un aimant, è tanti, perchè ci n'hè parechji. Dunque, Jean-Claude Acquaviva, di sicuru, viaghja assai cù i so amichi, per fà cunnosce à tempu u cantu corsu, sta pulifunia cuntempuranea, un attore suciale è culturale impegnatu assai, postu ch'ellu mette in ballu cù u Svegliu Calvese tutti l'anni st'incontri pulifonichi in Calvi chì attraenu assai, assai mondu, ci vole à dilla. Jean-Claude Acquaviva dinù, cumpunitore famosu chì hà fattu uni pochi di generichi ancu per Via Stella. È Jean-Claude Acquaviva, eh bè, chì canta da tant'anni, è ci arricurdemu di stu zitellu chì avia solu 14 anni quand'ellu hà cuminciatu à cantà è chì avà hè diventatu propiu un cumpunitore di trinca è un attore culturale magnificu. Hè vera, hè vera, hè vera. È chì porta stu gruppu A Filetta, d'altronde, da tant'anni, senza squaglià, dunque, hè quantunque qualcosa, è di tantu in tantu A Filetta riclutanu giovani cusì, è si vedenu visi novi, dunque un gruppu chì cuntinueghja cù, eh bè, a vita. Cuntinueghja a so strada è à fà cunnosce a canzone corsa dapertuttu. Allora, 80 punti quantunque, eh? Voilà. Ùn riculate, eh? 190 punti, la Légion d'honneur, a nostra squadra di sapientoni di sta sera. Bravi! Propiu sapientoni. Di sicuru. Allez, rigali à tuttu u mondu. I nostri vincitori anu da pudè leghje belli libri cù Le Journal de la Corse. L'altri s'anu da liccà cù i prudutti nustrali di Corsica Gastronomia. Eccu, belli sapientoni sta sera. Ringraziemu e duie belle squadre, un ringraziu tamantu à u publicu di sta sera dinò. Venite à ghjucà cù noi, sapientoni.tv, o andate puru nant'à a pagina Facebook, sempre incù Sapientoni hè scrittu. Vogliu ringrazià a me sapientona à mè, Patrizia Gattaceca. Grazie à tutti voi. Bonasera. Da quì à una stundetta l'infurmazione nant'à Via Stella è noi ci ritruveremu da quì à pocu. Ciao!